Халӑхӑмӑрӑн ӗмӗр-ӗмӗр пухӑнса пынӑ ӑс-хакӑлне упраса хӑварасчӗ. Ҫапла пултӑр. Упраса хӑварасчӗ те ҫамрӑк ӑру ӑс-тӑнне аталантарса чӑваш пулсах пурӑнасчӗ. Ҫапла пултӑр. Пирӗн килес. Калаҫӑва паян пӗр шӳтрен пуҫласшӑн эпӗ. Ӑна хӑй вӑхӑтӗнче пирӗн паллӑ этнопедагог Геннадий Никандрович Волков академик каласа панӑччӗ. Пӗр ҫынна тамӑка экскурсие чӗннӗ тет. Лекет вӑл унта. Йӗри-тавра хурансем лӑкӑртатса вӗреҫҫӗ, шуйттансем унталла-кунталла чупкалаҫҫӗ. Пӗр хуран патне илсе пыраҫ те ӑна кӑтартаҫҫӗ. Шуйттансем унта пӗр хушӑк юлмиччен тенӗ пекех ҫакӑн пек ҫаврӑнса тӑнӑ та хуранне хӑрушла хураллаҫҫӗ. Кунта ҫав-ҫав халӑх ҫыннисем тесе калаҫҫӗ. Пӗри те пӗри сиккелесе тухсассӑнах тӳрех аялалла пытараҫҫӗ вӗсене шуйттанӗсем. Иккӗмӗш хуран патне илсе пыраҫҫӗ. Унта шуйттанӗсем те, хуранта вӗрекенӗсем те пурте хаваслӑ, ӳсӗр, юрлаҫҫӗ, шавлаҫҫӗ. Кунта камсем теҫҫӗ? Кунта тепӗр халӑх ҫыннисем теҫҫӗ. Пӗр-икӗ ҫынни унталла-кунталла чупса кайса килет те, вӗсем тет таврӑнаҫ пурпӗрех, ниҫта та тармаҫҫӗ тет. Эрех тупаҫ те каялла кунтах килеҫ хуран патнех тесе. Виҫҫӗмӗш хуран патне пыраҫҫӗ. Кунта пӗр хуралҫӑ та ҫукка. Кам та пулин шыв ҫийӗн пуҫӗ курӑнсассӑнах аялалла такам туртать те анса каять. Кунта вара виҫҫӗмӗш халӑх ҫыннисем тесе калать ӗнтӗ экскурсовочӗ. Вот эп ҫамрӑксем кунта пухӑннисем сиртен ыйтасшӑн. Хӑш хуранӗнче чӑвашсем пулнӑ-ши ҫакӑнта? Вот, Вань, эс мӗнле шутлан? Виҫҫӗмӗшӗнче. Виҫҫӗмӗшӗнче? Виҫҫӗмӗшӗнче. Ну, мӗнех, эпир ку ыйту тавралла шӑпах паян калаҫма пуҫтарӑнтӑмӑр. Аслӑрах ӑру та, ҫамрӑксем те, атьӑр-ха, апла пулсассӑн темӑна ҫакӑн пек палӑртар. Чӑваш ӑс-хакӑлӗпе кӑмӑл-сипечӗ тесе экспертсемпе паллаштарам. Ҫамрӑксем тенӗрен ҫамрӑксем паян пирӗн Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн журналистика уйрӑмӗнче вӗренекенсем. Тавах сире килнӗшӗн, ҫамрӑксем. Айтӑр-ха хамӑра хамӑр ал ҫупсах саламлар. Вӗсене илсе килекенӗ Хораськина Галина Витальевна журналистикӑна вӗрентекенӗ. Петр Степанович Пупин та эпир ӑна яланах курма хавас пирӗн патра. Вӑл скульптор. Хавас курма. Виталий Петрович Станьял, чӑваш халӑх академикӗ. Кӗскен каласан. Юрий Николаевич Исаев, Чӑваш патшалӑх гуманитари институчӗн директорӗ. Азамат Светлана Васильевна, поэт, композитор, юрӑҫ. Хапӑл тӑватпӑр. Арсений Алексеевич Тарасов, журналист, писатель, драматург. Ятарласах паян тӗрлӗ професси ҫыннисене чӗнес терӗм. Пурте эсир хӑвӑр ӗҫре хисепе тивӗҫнӗ, пурте эсир хӑвӑр шухӑш-кӑмӑлӑрпа палӑрса тӑратӑр. Ҫавӑнпа мӗн каламалли сирӗн пурах пуль тесе шутлап. Атьӑр-ха шӑпах ҫак шӳт, шӳтех те мар пуль вӑл тен, ҫавӑн тавралла калаҫса пӑхар-ха. Эп мӗншӗн, эп халӑхне мӗншӗн асӑнмарӑм? Геннадий Никандрович вӗсене асӑнатчӗ, калатчӗ ҫав хуранта. Кусем тепӗр хуранта. Вӗсем тесе ман никама та кӳрентерес килмест, ҫавӑнпа каламӑпӑр. Анчах та вот виҫҫӗмӗш хуранта чӑвашсем тенине тӗрӗсех ӑнкарчӗ-ши ҫамрӑк паян? Кам калаҫма пуҫласшӑн? Тархасшӑн. Виталий Петрович, сиртен пуҫлар пуль. Эсир асӑрхаттарнӑ шӳткӗч вӑл халӑхра анлӑ сарӑлнӑскер. Унӑн тӗрӗслӗхӗ пурах ӗнтӗ. Кашни ҫыннӑн пекех халӑхӑн та хӑйӗн талайӗ пур, хӑйӗн сӑн-сӑпачӗ пур, тыткаларӑшӗ. Ну, чӑвашӑн хӑйне евӗрлӗ. Эп ӑна ӑнланатӑп халь. Уйрӑмах ватӑ пуҫпа. Халӗ хамӑр ял историне ҫырап та ват ҫынсемпе, ҫамрӑксемпе тӗл пулатӑп. Ялпа ял хушшинче уйрӑмлӑх пуррине те сисетӗп. Халӑхпа халӑх хушшинче кӑна мар. Тӑвӑнса ҫитнӗ халӑх. Ҫӗрӗ ҫитмест, пурлӑхӗ ҫук, ирӗкӗ ҫук, миҫе ӗмӗр. Тӳре-шара пурте аякран килнисем. Хамӑртан пуп та ҫук, тет ҫук та ҫук. Мӗн тумалла? Халӑхран мала ан сик, халӑхран тӑрса ан юл тени те кунта палӑрать пуль тетӗп. Аялалла туртать пулсан ан ҫӗклен, пуҫна касаҫҫӗ. Ӑна урӑхла та ӑнлантарап эп. Кӗвӗҫет те, хӑйӗнчен ҫӳле тухасшӑн та, ирӗке тарасшӑн та ҫампа ялтан туртнӑ тесе шутлатпӑр ӗнтӗ эпир. А эп шутлап пуль, айта ҫӳле ан сик, пуҫна касаҫҫӗ. Айта хамӑр пӗрле чухне алран ал тытӑнса мӗнле те пулсан чӗрӗ юлӑпӑр-ха, тамӑк хуранчӗ те тесе ӑнлантарма пултаратӑп эпӗ. Халӑхран ан уйрӑл тени вӑл ҫакӑнтах вырнаҫать-и ҫак шухӑш та? Пӗрле тытӑнса халӑхпа пӗрле пурӑнни, а эпир чӑвашсем пӗрле пулнипе кӑна упранса юлнӑ. Эсир ан шутлӑр, чӑваш халӑхӗ пӗр-пӗрне юратмасть, пӗр-пӗрне пулӑшмасть, шыва тӗксе ярать тесе. Халь те-ха пирӗн ниме йӑли пӗтмен. Туй пӗрле тӑвасси, ӗҫ пӗрле тӑвасси, ҫурт пӗрле лартасси, пӗве пӗрле пӗвелесси ытлах йывӑр чухне халь ҫӗнӗрен пуҫланчӗ. Ана пуҫтарса парасси те элек пулнӑ вӑл. Колхозсем, совхозсем пӗтрӗ вӑл. Халь каллех уйрӑм ҫӗр уйӑрса панӑ хыҫҫӑн пӗр-пӗрне кайса ҫӗрулмине, чӗкӗнтӗрне, тыррине вырса параҫҫӗ. Вӑл пӗрлӗхлӗх пӗтмен. Вӑл лайӑх ӗнтӗ шутлатӑп. А нумай ҫитменлӗхенӗ вӑл, хамӑр хальхи пуҫпа тиркемелли вӑл. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл кӗвӗҫӳрен, тарӑхуран, ӑмсаннӑран мар, упранас тенӗрен ҫуралнӑ япала. Халӑх пӗтӗмӗшле илсессӗн, ял-йыш пӗтӗмӗшле илсессӗн вӑл кӗвӗҫӳпе, харкашупа пурӑнмасть. Вӑл килӗшӳпе. Эп ҫак шӳт пирки Тытӑнупа пурӑнать. Шӳт пирки кӑштах хам шухӑша каласшӑн. Эп тӗрӗссипе каласан, ну, паллӑ ӗнтӗ, пурте чӑвашсем теҫҫӗ. Ҫав хуранти кам унта нимле хуралҫӑ ҫук тенине. Эп унпа пӗтӗмпе килӗшсе каймасть. Кунта уйӑрас пулать. Калӑпӑр, чылай тӗлте районсенче пурӑнакансем, калӑпӑр сӑмахран, тӳрех, тӳрех калаҫ, Патӑрьелсем, Елчӗксем вӑл тамӑкран мар. Вӗсем пулсан пӗр-пӗрне туртса кӑларнӑ пулӗччӗҫ тет. Эп кӑна мӗншӗн калап, ыттисене уйӑрса калмасть. Паллах, пирӗн халӑх пек мӗнле пӗр-пӗринчен уйрӑлса тӑракан халӑх ҫук та пулӗ вӑл. Вӗсен пӗчӗк кӑна территори, телевидени ӗҫленӗ май кашни районта тенӗ пек пулнӑ, чылай ялсенче пулнӑ калӑпӑр, пӗр районпа пӗр район, ялпа ял. Пирӗн тӗлӗнсе каймалла вӑйлӑ уйрӑмлӑхсем. Патӑрьел, Муркаш, калӑпӑр Элӗк, Тӑвай, Хӗрлӗ Чутай вӗсем пач урӑх халӑхсем пек туйӑнаҫ. Ну вот ҫав ӗнтӗ Вирьялӗпе Анатрисем пӗр пӗр евӗрлӗ мар. Хам ӑнлантаратна калӑпӑр истори тӗлӗшӗнчен пӑхса. Пулнӑ ахӑртнех нумай йӑхсем, нумай ушкӑнсем тепӗр енчен монгол тутарсем Атӑлҫи пирӗн Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхне аркатса ҫунтарса кӗллентернӗ хыҫҫӑн паллах пурте кам ӑҫта пултарнӑ ҫавӑнта тарса кайнӑ, вӗсем ушкӑнпа пурӑннӑ. Кунта пӗр ушкӑнӗ, кунта тепӗр ушкӑнӗ, тепӗр ушкӑнӗ, тепӗр ушкӑнӗ калӑпӑр. Мана мӗн тӗлӗнтерет калӑпӑр? Ҫав пайланса, уйрӑлса кайнӑ халӑх хӑйсенчен пӗрисем унта Самар тӑрӑхне тухса кайнӑ, теприсем кунта килнӗ, тата таҫта унта, унта, кунта. Вӗсем хушшинче пӗлмест мӗн чухлӗ ҫухрӑмсем пулнӑ, но вӗсем ҫав хӑйсен пӗрлӗхне ҫухатман. Вот вӑл мана тӗлӗнтерет. Вӑл пӗлтерет, ман шутпа калӑпӑр сӑмахран, ҫав тери вӑйлӑ, чӑнласа та патшалӑхпа пурӑннӑ халӑх иккенне. Ҫак леш кӗвӗҫӳ, ӑмсану темтепӗр ӑна каллех пӑхма пулать тӗрлӗ енчен. Но ҫак калаҫура ман питӗ уйӑрас килет. Халӑх вӑл хӑйне уйрӑм, интеллигенци вӑл хӑйне уйрӑм. Ҫавӑнпа леш кӗвӗҫӳ, ӑмсану темскер лайӑх марри пе лайӑххи ҫинчен калаҫнӑ чуне ҫав уйӑрса калаҫмалла. Ахаль халӑх и тата интеллигенци. Мӗншӗн тесен хальхи куҫпа пӑхса пӗр ӗмӗр каялла илсессӗн унта интеллигенци ҫук. Тата эсӗ калатӑн Муркашсемпе Патӑрьелсем пач расна халӑх. Ҫук, ҫук. Чӗлхе, йӑла-йӗрке пӗрлештерсе тӑрать. Эпӗ тӗнче каснӑ. Чӑваш ялӗсене ҫитмен вырӑн хӑварман тесех калама пултарап. Хоть Ҫӗпӗрте, хоть кунта, хоть унта. Пӗр пекех, пӗр-пӗрне ӑнланаҫҫӗ. Вырӑнти уйрӑм сӑмахсем диалект вӑл никӗсе ватмасть вӑл. Мар вӑл уйрӑмлӑхӗ Юрӑсем пӗрре. Уйрӑмлӑхӗ пурри вӑл кӑмӑл вӑл пуянлӑх. Мӗншӗн Тӗрӗс кашни килӗшет. ҫынпа ҫын пӗр пулмалла мар. Пурте пӗр пулсан эпир пӗр пек шухӑшлаттӑмӑрччӗ, пӗр пек ӗҫлеттӗмӗрччӗ калӑпӑр, пӗр пек мӗне кашни ҫын хӑйне уйрӑм пулнипе эп чӑваш халӑх вӑйне хӑватне шӑпах ҫав мӗнре курап. Авалхи, авалхи тымарсем пӗрре пулнӑран вӑл эпир пирӗн юрӑсем тӗрӗсем, тыткаларсем, йӑласем пӗрре. Халь эс интеллигент ҫырса. Интеллигенци вӑл Яковлев хыҫҫӑн пӑч-пач ҫуралнӑ япала кӑна. Е интеллигент тесе эс каласшӑн мӗн пур ӑслӑ ҫынсене. Ӑслӑ ҫынсем ӗлӗкех пулнӑ. Виталий Петрович, эп ҫавна каласшӑн. Ҫак тамӑк хуранӗнче, хуранӗнче унта халӑх мар, унта интеллигенци ҫинчен пырать калаҫу. Хальхи интеллигенци ҫинчен пырать калаҫу. А вот кӑна вӑйлӑ каларӑн. Ҫавӑнпа халӑхпа чӑвашсен Арсений, вот ман мӗн калас килет. Кунта пӗтӗмӗшле илсен ҫапла тӗлӗнсе каймалла япала. Тӗрӗслӗх пур. Академик каланӑ пулсан та ҫак анекдот, анчах та пирӗн анекдот мар вӑл. Пирӗн чӗмек кулӑш мар вӑл. Вӑл ют халӑхӑн кулӑшне хамӑр пата эпир йышӑнса ҫапла те, ҫавна хамӑр пирки калани пулать. Ҫавӑнпа та пирӗн хамӑрӑн хӑйне халӑхӑн хӑйне евӗрлӗхӗн анекдочӗ мар вӑл. Тӳрех калатӑп. Анчах та мӗн калас килет. Пӗр-пӗр халӑх пирки калаҫнӑ чухне, пӗр-пӗр ҫын пирки калаҫнӑ чухне яланах темле темшӗн вӑл пирӗн ҫавӑн пек хамӑрӑн ҫыннӑн хӑйӗн йӑла-йӗрки пулин те вӑл, психологи йӑла-йӗрки, начар енне малтан палӑртса хуратпӑр. Яланах. Анчах та эпир вак-тӗвек халӑх пулсан, шурлӑх пек йӳҫсе кӑна пурӑннӑ пулсан, эпир кун пек миллион, 2 миллиона халӑх пулаймастӑмӑрччӗ те, пӗрремӗшӗ. Иккӗмӗшӗ, хамӑрӑн территориллӗ халӑх пулаймастӑмӑрччӗ те, ҫапла те. Тен, патшалӑхӗ пулаймарӗ хамӑр ҫавӑн пек хӑйне никама пӑхӑнман патшалӑх. Анчах та хамӑр территориллӗ халӑх эпир. Енчен те пирӗн халӑхӑн хӑватлӑ вӑйне туйман пулсан, совет тапхӑрӗнче пире хамӑра ҫакӑн пек автономи памастчӗҫ те, тата ытти халӑхсен те. Ку ҫак лайӑх енӗ пултӑр. Ҫав вӑхӑтрах ҫакна каланӑ май пӗр ҫак пӗр хамӑрӑн халӑхӑн хӑйне евӗрлӗхне палӑртса хӑвармалла. Хӑйне евӗрлӗх е вӑл ниме тӑман хӑйне евӗрлӗх кӑна. Пирӗн хамӑрӑн халӑхӑн сӑн-сӑпат енчен, пӳ енчен уйрӑмлӑх ытти халӑхсенчен ҫук. Эпир монголоидсем пек те эпир, эпир Европа халӑхӗ пек те, ытти халӑхсем кӑштах вӗсен хӑйсен хӑйне евӗрлӗхӗ пур. Финогур халӑхӗсем, тутар халӑхӗ тата ыттисем. Анчах та пирӗн темле вот ҫакӑнта хутӑш юн, хутӑш вӑй, а мӗн чухлӗ юн нумайрах хутшӑнать, ҫавӑн чухлӗ унта темле асамлӑ вӑй ҫуралать. Ку пӗр самант. Тепӗр самант. Енчен те эпир сирӗнпе вӑйлӑ халӑх пулман пулсан, пӗр-пӗрне хисеплемен, пӗр-пӗрне юратман, пӗр-пӗрне пулӑшман пулсан, вот шухӑшласа пӑхӑр-ха. Перестройка пуҫланнӑ те ҫакӑнта вот ялти халӑх Шупашкарта кӑна хӑйне манерлӗ ентешлӗхсем ҫавӑра пуҫларӗ. Ҫапла те. Енчен те пӗр-пӗрне пулӑшман пулсан, ун пек ентешлӗх обществисем ҫуралмасть. Анчах вот халь хальхи вӑхӑтри... Шупашкар кӑна та мар, Мускавра та. Да, хальхи вӑхӑтри саманара паллах, эпир кашнийӗшӗ ҫак ялти сообществори, ялти община тетпӗр. Унти унти менталитет, унти психологине пӑрахӑҫласа пыратпӑр. Мӗншӗн тесен унти психологи вӑл хула, хула психологийӗ пачах урӑхла. Кунта, ҫапла, кун, ялта Виталий Петрович тӗрӗсех каларӗ. Территори сахал, ҫӗр сахал, лайӑхрах пурӑнас килет, ӗҫлес килет, ӗҫӗ ҫук, ҫӗрӗ ҫук, ачисем нумай. Мӗн тумалла? Конфликт, конкуренци, ҫав конкуренцине пула ӗнтӗ вӑл ҫав тӗрлӗрен начар япала ҫуралать. Кунта хулара хуть темле пулсан та ирӗклӗх пысӑкрах тата кашни хӑйӗншӗн хӑй кӑна хуҫа. Кунта ман кӳршӗ мӗн калать тесе никам та каламасть, ҫавӑнпа та кунта психологи урӑхла. Вӑл чӑваш психологийӗпе ҫураҫса тӑрать-и вот ҫав хула Анчах та ҫакна калас килет. Ял психологийӗ чӑваш халӑхӗн чӑваш халӑхӗн психологийӗ те, вырӑс ялӗнче пурӑнакан вырӑсӑн психологийӗ те ну, пӗрпеклӗрех тесе калас килет. Хула психологийӗ вӑл хӑйне манерлӗ уйрӑм психологи. Ҫында ҫапах та хулара ҫухалса кайнӑ чӑвашсем нумай пек туйӑнать мана. Хӑйсен вырӑнне тупайманнисем. Ну кунта икӗ тип халь, икӗ чӑваш. Пӗр чӑваш вӑл хӑйне чӑваш, ма чӑваш пулса ҫуралтӑм-ши, ма тете анне ма чӑваш-ши тесе ӳпкелесе пурӑнакан мӗскӗннӗн ҫак пурнӑҫра хӑйӗн пурнӑҫне ирттерекен ҫын тепӗр тип, тепӗр чӑваш вӑл. Мӑнаҫлӑ, хӑюллӑ, эп чӑваш, эп чӑвашах, пырса пӑхӑр ман пата. Манпа вӑй виҫсе пӑхӑр текен чӑваш ун пирки ҫирӗммӗшӗмӗр ҫул пуҫламӑшӗнчех хамӑрӑн литераторсем драматургинче те ҫак типлӑ ҫынсене палӑртса хӑварнӑ. Ну, паллах ӗнтӗ, вӗсем иккӗш те пур, иккӗш те лайӑххи те, мӑнаҫли те, начарри те, хавшакки те пур. Килӗшетӗр-и ҫак шухӑшпа? Ак драматург шӑпах сӑнарсем калӑплаканни. Кунта шута илес пулать ҫыннӑн шалти халӑхӑн нацин, ҫыннӑн шалти программине. Пире пирӗн историллӗ шӑпа пире пирте мӗнле программа хатӗрлет. Хатӗрленӗ калӑпӑр. Достоевский питӗ лайӑх статья пур. Вӑл вырӑссемпе китайсене танлаштарать вӑл калӑпӑр. Вырӑссем паян ку тӗрлӗ тепӗр ҫур сехетрен шухӑшне улӑштарса вообще урӑх ҫырана каяҫҫӗ. А китайцам калӑпӑр сӑмахран, малтанах хӑйсен пурнӑҫне, ну, Достоевский ҫырнӑ калӑпӑр, вӗсем ҫав шалти программӑпа пурӑнаҫҫӗ калӑпӑр. Вӗсен протокол пек пурте хатӗр. Ҫав япалана мӗнле йышӑнмалла калӑпӑр, хутшӑнусене мӗнле тумалла, вот ҫав шалти программа. А чӑвашне Ну, Арсений Алексеевич каҫатӑр-ха чарапа Ун пекки пирӗн кӳршӗсен те пур, Китай патне каймасан та, калӑпӑр, мӑсӑльман тӗнӗпе пурӑнакан тутарсенех. Вӗсен шариат йӗркелесе пырать вӑл япалана. Мӗн тумалла, мӗн тусан? Вӑл тен, тен вӑл хӑй урӑх япала. Вӑл унашкал программа тумасть. Вӑл ҫынна кун пек тумалла, кун пек тума вӑл хӑйне евӗр йӗркелеме пултарать. Вӑл тен вӑл шӑнӑр идеологи. Леш машинӑпа мӗнле ҫӳремелле калӑпӑр, кӑшта сылтӑмалла пурӑнмалла, кӑшта чарӑнмалла. Вӑл ҫавнашкал япала кӑна. А ӗлӗкхи, авалхи пирӗн йӑх несӗлсем пирте хывса хӑварнӑ программа вӑл калӑпӑр, ҫав халӑх мӗнле тумпа ҫӳренӗ, мӗнле патшалӑх пулни вӗсен калӑпӑр, хуҫа пулни, тарҫӑ пулни. Ҫав шалти программа вӑл пирте, генетика вӑл, совершенно, вӑл пач урӑх япала вӑл. Вӑл ӑна нимле тӗн те арканаймасть, нимле мӗн. Чӑваш мӗншӗн хӑйне упраса хӑварать калӑпӑр. Миҫе Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхне аркатнӑ хыҫҫӑн калӑпӑр, ҫунтарнӑ хыҫҫӑн ҫырма-ҫатрасенче, вӑрмансенче, сӗм чӑтлӑхсенче тарса упранса пурӑннӑ халӑх патшалӑхсӑр нимле ертӳҫӗсемсӗр калӑпӑр сӑмахран, эпир хамӑр историе ертӳҫӗсем шухӑшласа кӑларнисӗр пуҫне, сӗмленисӗр пуҫне асӑнма пултараймастпӑр калӑпӑр ҫав, ҫав, ҫав тесе. Ҫав халӑх хӑйне упраса, а тата нимле тӑванла чӗлхесӗр хутшӑнмасӑр калӑпӑр сӑмахран. Тутарсем унта калӑпӑр, казахсем пӗр-пӗрне ӑнланаҫҫӗ тем тепӗр. Марисем унта удмуртсем пӗр-пӗрне ӑнланма пултараҫҫӗ. Чӑваш пӗр-пӗччен. Ну, ҫавӑн пек упраса пурӑнма пултарнӑ халӑхӑн шалти программи тӗлӗнсе каймалла. Вӑйлӑ паллах. Ҫав программа пире вӑл паянччен мӗнле калас пулать, хамӑра упраттарса хӑварать. Тӗнчере пӗртен-пӗр халӑх пулса, пӗр культура калӑпӑр, пӗр мӗн пулса. Ну, ҫав вӑхӑтрах шел пулин те ҫак цивилизаци, урбанизаци калӑпӑр сӑмахран ӗнтӗ, ялтан хулана эпир килетпӗр, ялта эпир пӗр ҫын, 18, 17-чен хулана килтӗмӗр, тӑхӑнса тӑмӑр джинсы, майка темскер те пӗр сӳсене кун пек мӗн турӑмӑр, хӗрсем сӑрланма пуҫларӗҫ, калӑпӑр сӑмахран. Ҫав шалти программӑна хамӑр сисмесӗр хамӑр улӑштаратпӑр. Ну, искусственно майпа. Чӑвашӑн пӗр инкек, ман шутпа калӑпӑр. Эпир юрама тӑрӑшатпӑр, юравлӑ пулма тӑрӑшатпӑр. Хулари ҫынсене, вырӑссене калӑпӑр, урӑх культурӑна юрама тӑрӑшатпӑр. Вот ҫавна пула хамӑра эпир пӗтеретпӗр калӑпӑр. Вот ҫавна ман питӗ ӑнлантарса илес, ӑнлантарса, ӑнланса илмелле тӑвас килет калӑпӑр. Юра, юрама, юравлӑ пулма, юрама тӑрӑшни мар, ҫав программӑна ыттисене илсе калӑпӑр сӑмахран, да, хамӑрӑнне хӑварса тенӗ пек вӑйлӑрах пулӑп. Ҫавӑнпа тӗнчене юрама тӑрӑшмалла мар калӑпӑр, юравлӑ пулма тӑрӑшмалла мар. Пирӗн инкек вӑл ҫав юрама, ҫав хамӑрӑн ялта эпир мӗнле пулнӑ калӑпӑр, вот хулана ҫавӑн пек килмелле. Мӗншӗн эпир паянхи кунччен хула культури тӑваймастпӑр? Мӗншӗн ялти багажа, ялти ӑс пурлӑха веҫ пӑрахса хӑваратпӑр та калӑпӑр, кунта ҫӗнни тӑвасшӑн. Кутамккине ялта хӑваратпӑр, кунта чӑматанпа килетпӗр апла. Пӗрлӗх вӑл ваттисемпе вӗттисем, ҫамрӑксем пӗр-пӗрне ӑнланни. Вот ҫавӑнта вӑл пӗрлӗх. Хула пирӗн территори мар, хула пирӗн ют, пирӗншӗн ют тӗнче вӑл. Ҫавӑнпа та юрама тӑрӑшатпӑр. Атӑлҫи Пӑлхарта эпир унпа хамӑрӑн ҫӗршыв тесе калатпӑр пулсан унта хула пулнӑ. Хӑвӑн территорине тума. Хулан илемӗ мӗнле пулать? Вӑл шӑпах ҫавӑнта вӑл. Илӗртӳлӗхӗ. Илӗртӳлӗхӗ, майӗсем калӑпӑр. Хулана эс кирек ӑҫтан кил, ялтан, вӑрмантан, ҫырмаран тух, тата ӑҫтан калӑпӑр, урӑх пӗчӗк хуларан, эс хӑвӑн кӗтесне тума пултаран кунта. Вӑл хула общежитийӗ. Унта нимле леш доминирующий темскерсем пур ӗнтӗ вӗсем калӑпӑр. Шупашкар пек хуласенче уйрӑмах. Вӗсен кунта ӗлӗкхи кам тӗпленсе пурӑннӑ, кам кунта культура тунӑ, вӗсем пурте Шупашкартан тухса кайнӑ. Кунта халь пуҫтарӑннӑ, вӑл чӑнласа Шупашкар общежитийӗ. Эпӗ пӗринче ҫавӑнпа Шупашкара, Шупашкарта тӗлӗнсе каймалла вӑйлӑ. Кашни хӑйӗн культура центрне тума пултарать, кашни хӑйӗн музыкине ҫырма пултарать, кашни хӑйӗн мӗнле калас пулать, ҫамрӑксен калӑпӑр сӑмахран, хӑйӗн ансамблӗ йӗркелеме пултарать, хӑйӗн юррине хуть те мӗнле юрӑ юрлать. Шупашкара халӗ юлашки ҫулсенче чӑваш хули, чӑн чӑваш хули пулса тӑчӗ тесе калама пулать-и ҫук-и? Ҫук калаймасть. Мӗншӗн Ҫук пулмас. Кирек мӗнле хула та вӑл хӑйӗн цивилизацине туса курсан. А вот чӑваш цивилизацийӗ кунта аталанса пырать-и ҫук-и Шупашкарта? Вот. Но Вӑл тул енӗ анчах мар ведь. Шалтан пулмалла пӗтӗм ҫак чӑвашлӑхӗ. Вӑл пулма пултараймасть. Мӗншӗн тесен пирӗн хулара чӑвашла калаҫма пултаракан чиновниксем пӗр шайӗнче те ҫуккӑ. Ҫавӑнпа та хальхи, ну, ҫитес пуласлӑхла вӑл пуласлӑхра чӑваш хули пулма пултараймасть. Чӑваш вӑл чӑвашла калаҫнинче мар вӗт-ха кӑна чӑваш. Вӑл чӑвашла шутлама, ӑнланма, пурӑнма пултарнине пӗлтернӗ, пӗлтерекен япала вӗт-ха вӑл. Чӑваш пуласси вӑл. Светлана тӗрӗс калать. Чӗлхе вӑл математика знакӗ вӑл. Каҫар та, вот сӑмахран. Саккуна, давай кӑна плюс те пӗр калас. Арсений, каҫар та. Вот эпӗ халь сӑмахран калӑпӑр кӳлепесем турӑм ӗнтӗ, скульптурӑсем, ҫапла? Ну, пырса кӗреп чиновниксем патне. Вӗсем калаҫу ҫинче анчах мар-ҫке-ха. Енчен те ҫак чиновниксем чӑваш тӗнчинче пурӑнаҫҫӗ пулсан, ан тив хоть Китай, хоть ӑҫтан, вӑл ҫав чӑваш чӗлхине асен йышӑн, чӑваш тӗнчине йышӑнмалла. А чӑваш тӗнчине йышӑнас тесен сан чӗлхене пӗлмелле, юмах халапсем пӗлмелле, пӗтӗмӗшпе пӗлмелле. Ҫапла вӗт-ха. Ну, анчах та вӗсем ӑна пӗлмеҫҫӗ. Эп пырса кӗреп, мӗнле кӗреп, ҫав пек тухса каятӑп. Мӗншӗн тесен вӗсене вӑл кирлӗ мар. Ман эпир тӑвас ӗҫе вӗсем нихҫан та малалла аталантарма тӑрӑшмаҫҫӗ. Вӗсене пач кирлӗ мар. Петр Степанович, чиновник вӑл хӑйӗн ӗҫӗнче ларма пултарать, 5 ҫул ӗҫлеме пултарать. Хула чиновниксӗр пурӑнаймасть. Ҫук, эп, эп кунта урӑх япала каласшӑн. Чиновник вӑл хӑйне уйрӑм наци пуль, национальность. Кунта, кунта кӑме каласшӑн. Тӗрӗсех кала, тӗрӗсене. Пирӗн хамӑрӑн ҫак код шайӗнче, ҫак менталитет шайӗнче пирӗн чӑвашӑн хула культури ҫук. Пулмасть вӑл. Пулмалла. Мӗнле пулмасть пултӑр? Мӗнле тӑватпӑр Ҫук, ҫук, ҫук. Шупашкар пирки калаҫмастӑп. Пӗтӗмӗшле хула культури ҫук. Хула культури совсем урӑхла. Вӑл ял культурипе пачах хире-хирӗҫле япала. Ҫавӑнпа та чиновниксем вӗсем хамӑр вӑл мӗншӗн проблема? Пирӗн чиновниксем тата ытти ҫавӑн пек ну ҫавӑн пек ҫынсем вӗсем пирӗн чӑваш патшалӑхне кӑна юраса пурӑнмаҫҫӗ. Вӗсен урӑх урӑх патшалӑха юраса пурӑнаҫҫӗ. Урӑх ҫавӑнпа та хуть темле пулсан та вӗсен ылмашмалла. Вӗсен юрамалла. Вот кунта каля тӗрӗс сӑмах каларӗ. Ҫавӑнпа та кунта пӗр сирӗнпе калаҫатпӑр хальхи вот проблемӑсем пирки ҫав вӑхӑтрах малашлӑха пӑхсан пирӗн пӗтӗмӗшле те культура аталанӑвӗ хулара кӑна пулса пырать хальлӗхе. Ҫапла те. Чӑваш халӑхӗ, чӑваш халӑхӗ хӑй ытти халӑхсене юраттараймасть. Вот пушкӑртсен ҫук, юраттараймасть. Юратма май памасть. Юратма май памасть мар вӑл, пӑхӑнтараймасть. Вот пушкӑртсене илес пулсан, тутарсене илес пулсан, ытти халӑхсене илес пулсассӑн та унта пурӑнакан ытти халӑхсем вӗсем тутарла, пушкӑртла калаҫма тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсем тутар менталитетне йышӑнаҫҫӗ. Вӗсен йышӑнмасассӑн унта вӗсен пурнӑҫӗ урӑхларах пулать. Пирӗн чӑвашсем, эпир чӑннипех те йӑваш. Эпир нихҫан та никампа та вӑрҫас теместпӗр. Эпир кам тесе каласшӑн мар эпир. Эпир ирӗксӗрлентерсе йышӑнтарасшӑн мар хама. Ирӗкленсе, ирӗк, ой, пӑлханса кайрӑм пулмалла. Ирӗксӗрлентерсе каласшӑн мар. Хисептӗр-ха пире, юратӑр-ха пире тесе. Эпир хамӑрӑн пултарулӑхпа кӑтартма тӑрӑшатпӑр. Вот эпир халь калаҫса кармӑр ял тата хула пирки. Чӑнах та, Хулана куҫса килнӗ ҫамрӑксем вӗсем урӑхланса каяҫҫӗ. Пӗрлӗх вӑл тытӑнса тӑрать мӗн ҫинче, пирӗн йӑла-йӗрке ҫинче. Шутлӑр-ха эсир. Тӗрлӗ уявсене чӑвашсем чӑн чӑвашла ирттерме манса пымаҫҫӗ-и? Туйсене чӑвашсем чӑн чӑвашла ирттерме тахҫанах манса кайнӑ. Хӑш-пӗр ялсенче. Ҫав йӑла-йӗркене ҫирӗп тытса пыраҫҫӗ. Анчах та вӗсем те сахал кӑна. Вӗсене йӗркелекенсем те культурӑра ӗҫлекенсем кӑна. А унран аялараххисем вӗсем эпир вырӑсла ирттеретпӗр, халӑх мӗнле ирттерет, эпир те ҫапла теҫҫӗ. Вот ҫавӑн пек япаласене итлетӗн те, куратӑн та, вара паллах чун ыратать. Вот ял ялтан килсессӗн ман чун ыратать мӗншӗн. Вот хулара та чӑваш ачисем калаҫаҫҫӗ вырӑсла. Яла каян та ялта та чӑваш ачисем вырӑсла калаҫҫӗ. Ну мӗне пӗлтерекен япала ку? Пӗрлӗх пур-и ваттисемпе? Ваттисем чӑваш ачисене чӑваш пултарасшӑн. А чӑваш ачисем чӑваш пулма кунта мана та сӑмах йывӑрланаҫҫӗ вӗт-ха. Эп кӑштах кӑна кунта... Эсир мана каҫарӑр та. Эп ҫавна туйнипе хурланса калатӑп. Светлана, эп йӑнӑшатӑп пулӗ, но ҫав мана вот туя чӑн чӑвашла тӑвасси унта тата ытти ҫав чӑвашлӑха мӗнле мӗнле пур, мӗнле пулнӑ ҫавнашкал кунта та илсе килес, хальхи самана та илсе килес, калӑпӑр, тем тепӗр тени, вӑл мана темле резерв, резерваци хытса ларнӑ япалана хытса ларнӑна мӗн тесе шута илес пулать. Культура та аталанса пымалла тӗрӗссипе Пурнӑҫ улшӑнать, ҫынсем хутшӑнаҫҫӗ, тӗнчене кура пӗр тӗнчепе хутшӑнатпӑр. Сейчас каласа пӗтерем. Паянхи тапхӑрта эпир нимле те пытанса пурӑнаймастпӑр. Паян экран умне ларатпӑр та ҫӗр йӗри-тавра ҫавӑрттаратпӑр. Ҫавӑн пек калать. Ҫав информационный май вӑл пурнӑҫа мӗнле калаҫ прозрачно тӑвать. Мӗншӗн мӗншӗн эпир тухса ҫӳретпӗр тӗнче тӗнче курма? Тӗнче курма тухсассӑн лере пире ҫав халӑхӑн культура шайне кӑтартаҫҫӗ. Музейсене эсӗ кӗреҫҫӗ. Апла пулсассӑн эпир хамӑра хамӑр пӑрахӑҫлатпӑр пулсассӑн вара эпир мӗн халӑх-и? А сире туймасӑр чӑваш Пӑрахӑҫламастпӑр. Эп сӗнмес, эп ҫамрӑк... Йӑла-йӗркене пӑрахӑҫлани ҫавнах пӗлтерет. Ҫамрӑксене калӑпӑр сӑмахран, хулара куҫса килнӗ яла калӑпӑр, или хулара ҫуралнӑ чӑваш каччи хӗрӗ калӑпӑр, ҫав чӑвашран, ну, мӗнле господи, уйрӑлса кайни тем... Эп вӗсене айӑпламас. Эп хамӑр айӑплап калӑпӑр. Эпир мӗншӗн вӗсем валли мӗнле вӗсене чунне ҫав программӑна мӗн тӑвас хываймастпӑр. Мӗншӗн Бурятинче калӑпӑр. Антикафесем. Вот ҫав кафере унта бурятсем вӗсем кирек мӗнле вырӑс ачи калӑпӑр тата украинец унта Эп интернетпа питӗ интересленетӗп. И унта калӑпӑр сӑмахран бурят юррине юрламалла. Эс кирек мӗнле наци ҫынни пулкалӑпӑр сӑмахран. Вӑл хистесе туни мар вӑл. Вӑл ҫав халӑха нацине хисеплесе юрас тесе мӗн туни те мар вӑл. Вӑл ҫавнашкал сывлӑшӗ, ҫавнашкал программа ӗҫлет, ҫавнашкал атмосфера калӑпӑр сӑмахран. Вот ҫавна тӑвас пулать. Ҫавӑнпа эпир ҫав леш чӑваш ҫине калаҫни те калӑпӑр унта. Чӑвашсем мӗнле унта кӗвӗҫӳллӗ, ӑмсануллӑ тем те пӗр калаҫни те. Вӗсене калаҫмалла, уҫҫӑн калаҫмалла, вӗсене палӑртас пулать. Ман шутпа кунта ҫав шӑпах мӗнле калас пулать, ҫав хамӑрӑн программӑна ҫак пулас ӑрусене ҫитӗнме вот темле майлӑ пултӑр. Вӗсем хӑйсен Ҫул уҫса патӑр. Ҫул уҫса патӑр. Хӑйсен пуррине кӑларма пултартӑр калӑпӑр сӑмахран. Эпӗ тимлӗ итлерӗм. Хула культури пирки те, халӑх программи пирки те калаҫу пулчӗ. Чӑваш чӗлхи, чӑваш тумӗ, чӑваш йӑли-йӗрки пирки те пулчӗ. Кунта ыйтӑва пайлама лекет. Хальхи ҫамрӑксем, вӗсем эпир мар, вӗсем урӑх тӗнчере, урӑх шайра пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем ҫӗрпӳрт мӗнне пӗлмеҫҫӗ, тимӗр кӑмака хутса шартлама сивӗре урок туса лармаҫҫӗ. Вӗсем урӑхла, вӗсем интернет ачисем. Вӗсем чӑваш марришӗн, вӗсем чӑваш тумӗнчен йӗрӗннишӗн эпир айӑплӑ, вӗсем мар. Эпир айӑплӑ. Пирӗн халь ваттисен сасси ҫук ҫамрӑксемшӗн. Ваттисем Элтешлӗх граждан вӑрҫинче, Чалтан вӑрҫинче, Отечественнӑй вӑрҫӑра вилсе пӗтнӗ. Эпир юлнисем нушапа ӳснӗскерсем, пирӗн ача-пӑчапа, мӑнуксемпе ӗҫлеме вӑхӑт пулман. А патшалӑх шайӗпе, патшалӑх шайӗпе чӑвашлӑхшӑн е хамӑрлӑхшӑн тӑрӑшнине пачах сисместӗп. Халӗ мӗншӗн чӑваш чӗлхипе литературине инҫетрен вӗрентесшӗн? Икӗ сехет хӑварнӑ. Шкулта икӗ сехет. Пӗр сехет эрнере чӗлхепе, пӗр сехет литературӑпа. Вӗрентсе пӑх-ха эс, мӗн вӗрентет вӑл вӑхӑтра? Ыттине инҫетрен, дистанционный. Кама кирлӗ чӑваш чӗлхи дистанционно вӗренсе ларма? Мӗнле ухмаха кирлӗ вӑл? Калӑр-ха мана эсӗр. Патшалӑх шайӗпе никам та хистемест пулсассӑн. Вот эсӗ программа халӑх программи халӑхӑн пурнӑҫ йӑли ҫинчен калатӑн. Тата интеллигенци ҫӗнӗ программа ҫырмаллине калам. Паҫӑр тӗрӗсех калан. Паянхи интеллигенция, Юрий Николаевич ан ҫилен мана, пурне те тамӑк хуранне ямалла, пӗр-пӗрне туртса ларчӗ аялта. Программа ан ҫырччӑр тесе. Программа тӑваймастпӑр, конгресс программине йӗркеллӗ тӑваймар, халь антарса лартрӑмӑр каллех. Конгресс халь ваттисен канашне пӗтересшӗн. Виталий Петрович, вот ман ыйту пур сирӗн патра. Ваттисен канашне ваттисене пӗтереймастӑн. Ваттисем пӗтсен ҫамрӑккисем те пулмаҫҫӗ. Вӑл мӗнле калас, ҫут ҫанталӑк туса янӑ япала. Ватти ватах вӑл, ватӑ тӑватӑ ҫын вӑл. Вӑл ача пулса курнӑ, яшӑ пулса курнӑ вӑл, ӗҫлесе курнӑ вӑл, халь хӑй ват ҫын. Ӑна мӗнле хисепе хумалла мар? Виталий Петрович, вот эп Малалла сан программа пирки. Эс анчарха. Вот программа, программа. Халӑхӑн мӗнле программа? Кам ҫырса ларнӑ программа? Вӑл пирӗн пурнӑҫ йӑли-йӗрки. Ҫимӗк ҫитнӗ, ваттине асӑннӑ, мӑнкун ҫитнӗ, ӗҫсе лартнӑ, йӑваланӑ, Иванов аслатни пылчӑк ҫинче выртать улпут пек. Но вӑл кайран тӑрать те мӗнле ӗҫлет вӑл? Юрайне тырӑ хӑвармасть. Тутарӑн юлать, ҫармӑҫсен юлать, ирҫесен юлать, вырӑсӑн юлать, хӗл каҫипе ҫапаҫ, а чӑваш хӗл ларнӑ ҫӗре ҫапса пӑрахнӑ. Ӗҫме те, ӗҫлеме те ун календарӗ пулнӑ. Вот вӑл программа. Ваттипе яшши мӗнле тытмалла, хӗрпе каччӑн мӗнле хутшӑнмалла, хӑҫан чуптумалла, хӑҫан хыҫ тумалла, хӑҫан качча тухмалла, йӑлтах программӑланӑ унта. А эпир халь тытса пымастпӑр. Ҫамрӑксене ятламалли ҫук. Ҫамрӑксене эпир хамӑр парса хӑвармалла пӗтӗм пӗлӗве. Вӗсем ҫавна хисеплемелле, ҫавна тӗнче умне кӑлармалла. Халь вӗсем Нью-Йоркра ҫӳреҫ, пирӗн ялсем Флоридӑра пурӑнаҫҫӗ. Пирӗн ял ачисем ӗмӗрте Шупашкара килсе курманскерсем. Кӗсем тӗнче тӑрӑх кайҫҫӗ. Хамӑр культурӑпа, хамӑр менталитетпа, хамӑр ӑс-хакӑлпа, хамӑрӑн поведенипе те каймалла. Чӑваш вӗт, чӑваш хӗрӗсем вӗт. Хоть ма тем калӑр та, темле тӗслӗх тупса пар та, чӑваш хӗрӗсем вӗт хӗрлӗхе питӗ хытӑ чысланӑ. Ман яланах вот ҫав чухне власть ҫинчен, тӳре-шара, унта калӑпӑр, наци конгресӗ, темскерсем ҫинчен калаҫнӑ чухне ман яланах ыйту ҫуралать. Пин ҫул халӑх пурӑнать. Нимле влаҫсӑр, патшалӑхсӑр, тӳре-шарасӑр, конгрессӑр. Тӗрӗс мар сӑмах. Пурӑннӑ. Халӑх ертӳлӗхсӗр пурӑнмасть, кӗтӳ кӗтӳҫсӗр пурӑнмасть. Эс мана халь хӑвӑн шухӑшупа ан кала. Ертӳлӗхӗ пулнӑ, тытӑмӗ пулнӑ, ҫирӗп пулнӑ. Ӑна эс ан кала, ху пӗлменнипе ан кала. Вот пурӑннӑ халӑх сурӑхсем пек. Ҫук. Тепӗр енчен калӑпӑр сӑмах. Ял мухтарӗсем те пулнӑ, ваттисен канашӗсем те пулнӑ. Йӑлт пулнӑ, тытса тӑнӑ ҫирӗп, ҫирӗп. Тӗн те пулнӑ, пин халь тӗн те ҫук. Тутарсене тӗн питӗ ҫирӗп тытса тӑрать. А ведь эп шӑпах тӗн пирки калап та, вӑл виха идеологи тӗрӗссипе каласан, вӑл шӑнӑр. Эпир тен шӑпах ҫак тӗне ҫухатнипе те эпир пирӗн вот ҫав язычниксем теҫҫӗ, зороастризм тени е ытти-ытти ыр усала ӗненни, урӑх япала вӗт вӑл. Ҫав тӗне ҫухатсассӑн халӑх та ҫухалса кайма пултарать. Вӑл аталанаймасть малалла. Ну, эп ҫавна каласшӑн, тӗн вӑл ҫынна хӑйне ҫухаттарать. Ну кунта кӑмпи. Тӗн пирки каласан, тӗн пирки каласан, тутарсем те тата ыттисем те вӗсем малтан малтанхи тӗне ӗненсе пурӑннӑ. Ҫут ҫанталӑк тӗнне ӗненсе пурӑннӑ. Ҫапла те. Эпир те пирӗн вот хамӑр малтанхи тӗн вӑл вӑл кашни халӑхӑн пулнӑ. Тур пирӗн Турӑ вырӑнӗнче ҫут ҫанталӑк пулнӑ, ҫапла те. Ҫук, эпир православи пирки мӗн калап? Шалти шӑнӑр ҫак шалта мӗне? Эпир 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 хальхи вӑхӑтра сӑмахран православи тӗнӗпе пурӑнатпӑр тесе калатпӑр халӑхӗ ҫапла те. Ыттисем калӑпӑр ытти тӗн ҫапла те. Православи либераллӑ тӗн вӑл. Ҫавӑнпа ӗнтӗ пирӗн хамӑрӑн шалти ирӗклӗх пысӑк. Мусульмансен вӗсен мулла тата ҫак хӑйне манерлӗ канонсем кулленхи пурнӑҫа та йӗркелесе тӑраҫҫӗ. Пирӗн кулленхи пурнӑҫа тӗн йӗркелесе тӑмасть. Ҫав япалапа та ҫыхӑннӑ. Анчах та ҫакна калас килет. Пирӗн ученӑйсем тӗпчев ирттерӗҫ те икӗ япалана хальхи вӑхӑтра халӑх уйӑрса тӑрать. Хӑйне вот эп ҫак халӑх ҫынни тесе. Пӗрремӗшӗ чӗлхе. Чӗлхе тесен ӗнтӗ, паллах, ӗнтӗ культурӑна эпир тӳрех аса илетпӗр. Чӗлхе ӗнтӗ вӑл, вӑл чӗлхе вӗҫӗнче тӑрать тесе, а шаларах унта культури тӑрать. Ҫапла те. Тата иккӗмӗш территори. Талккӑш. Вот. Енчен те эпир вот чӗлхешӗн хамӑрӑн ачасене хамӑр эпир вилме хатӗр те, вара пӗр чӑнах та хамӑр тивӗҫлӗ халӑхӑн ҫынни теме пултаратпӑр. Вот калӑпӑр, нумай пулмасть кӑна пӗр репортаж пуларӑм. «Русский репортер» деген журнал кашни эрнере тухса тӑрать. Унта Донбассра пӗр вырӑс ҫыннинчен журналист ыйтать. Вот тет, кала-ха, мӗн нума килнес кун, мӗн нума ҫапӑҫан кунта, вот ҫакӑнта. А вӗсен ман чӗлхене пӗтересшӗн. Кусем ман чӗлхене пӗтересшӗн. А тет, вара, ну, чӗлхе пӗтет, ну, вот вара, а вара чӗлхе пӗтсен эп пӗтеп тет. Ну, ман тет, ҫавӑнпа та хам вилни вӑл ниме те мар тет. Анчах та тет, чӗлхене пӗтернӗшӗн эп вилме, вӑл уншӑн ҫапӑҫма хатӗр, вилме те хатӗр тет. Енчен те пирӗн ҫав кашни шутларӗ тек, чӗлхене пӗтерес ҫынсене ҫавӑн пек усал сунса, вот эс манне пӗтересшӗн, анчах та эп хирӗҫ мӗн те пулин туса вилме те хатӗр, анчах та чӗлхе упранса юлтӑр тесе. А мӗнле вӑйлӑ шухӑш пӑта пек ҫавна праласа хурасчӗ. Чӗлхе пӗтсен эп те пӗтеп. Вот ҫамрӑксем те итлӗр-ха ҫакна, чӗлхе пӗтсен эп те пӗтеп. Ман тав туса ал ҫупас та килет тӗрӗссипе каласан. Айтӑр-ха. Халь акӑ тин ҫеҫ пирӗн спорт форумӗ иртсе кайрӗ. Эпир шавларӗҫ-шавларӗҫ, паллах, ҫак хулари Шупашкарти чарӑнусене троллейбус, транспорт чарӑнӑвӗсенче чӑваш чӗлхи ҫухални пирки. Вот гуманитари институчӗ тухса каларӗ ун пирки, хӑйӗн сайтӗнче те ҫырнӑ. Вӗсенчен никам та ыйтман, куҫарса пама та, пулӑшма та. Вырӑсла та йӑнӑшсемпе ҫырнӑ тӗрӗссипе каласан, унччен хӑть чӑвашла йӑнӑшпа ҫырнӑ пулсан та пурпӗр чӑвашлаччӗ пек туйӑнать. Хуть пурпӗрех чӑвашла. Ӑна та пӑхмастпӑр эпир паян. Уншӑн та эпир кӳренместпӗр. Пуҫлӑхсене те, никама та. Ну кунта кун пек чӗлхи чӑнах та терт кӳрет. Пирӗн чӗлхе терт кӳрет хамӑр тӑван хулара. Кунта ӗнтӗ пӗтӗмӗшлесе может мӗнле хула пуҫлӑхӗсен пит йӗркеллӗ ҫын йӗркеллӗ ҫынсем мар пулӗсем. Енчен те хамӑрӑн республика республикӑна вӗсем ҫакӑн пек начар ӗҫ тунӑшӑн пирӗн вӗсене айӑпламалла. Мӗншӗн тесен вот республика пуҫлӑхӗсем ыр ӗҫ тӑвасшӑн. Кунта илсе килес 4-5 пин ҫынна ҫапла те. Анчах та пӗр-пӗр ахаль сотрудник хула администрацинчи ҫакна чӑвашлӑха хисеплемесӗр, вырӑс орфографипе пунктуаци йӗркелеп пӗлмесӗр пӗтӗм ӗҫе, пӗтӗм нумай-нумай ӗҫе пӑсса хурать ҫапла. Пӗтӗмӗшле илсен вот илемсӗр япала. Вот шкулсенче чӑваш чӗлхи урокӗсене катертни, лицея хупни. хупса хуни тейӗпӗр, мӗншӗн тесен талантлӑ чӑваш ачисене вӗрентмелли вырӑн пирӗн эпир никам та тухса демонстрацие те тухмарӗ, митинга та тухмарӗ, никам та шавламарӗ те, ыйтмарӗ те. Шӑпӑртах вӗҫленчӗ. Калаҫатӑр-ха ун пек. Аслӑ Канаш йышӑннипе Тӑван ҫӗршыв республики гимнӗнче ҫӗршыв сӑмаха пӗрле ҫырса, пичетлесе кашни шкула ҫапнӑ. Тӑван ҫӗршыв. Халӗ шкулта эпир вӗрентетпӗр ҫӗршыв уйрӑм ҫырса. Ҫине тӑрса пӑтрататпӑр студентсен пуҫӗсене. Хӑть ҫав сӑмаха ҫӗршыв сӑмаха, отчизна, родина пӗлтерӗшпе пӗрле ҫырма хистесе ваттисен канашне ирттертӗмӗр. Хыпарта патшалӑх канашӗ урлӑ статья пичетлерӗмӗр. Темиҫе ҫыру ҫырнӑ эп. Ним те улшӑнмарӗ. Чи пысӑк тӳресемпе калаҫатӑп. Ӑна вот эсир татса памалла. Ученӑйсем, ытти-хыттисем эпир мар. Ученӑйсем эсир ҫавра сӗтел тавра пухӑнсассӑн яланах тавлашу сиксе тухать те. Кунта укҫашӑн ӗҫлекенсем ҫиелте кӑшкӑрашаҫҫӗ. Кунта Виталий, наука, Виталий Петрович, Виталий Петрович, эп сире хисеплетӗп. Сирӗн вот Рим империнче сенатра пӗр мӗн пулнӑ? Патриций, унта пӗр мӗн пулнӑ хисеплесен кашни хӑйӗн тухса калаҫнӑ тухса калаҫнӑ хыҫҫӑн вӗҫӗнче яланах каланӑ. Хуть темле хӗрарӑмсем пирки калаҫнӑ пулсан, мӗнсем тарҫӑсем пирки калаҫнӑ пулсан, яланах Карфагена пӗтермелле. Карфагена пӗтермелле. Пӗтӗм йӗри-тавра ҫитетӗр те калле кунта орфографи, кунта калаҫу. Орфографи вӑл пирӗн чунра Ун пек калаканни вара ман шутпа пирӗн чӑваш патшалӑхӗн ертӳҫисем. Чӑваша пӗтермелле. Все, урӑх мӗскер. Эп хам ҫине ӑна илместӗп. Карфагена пӗтермелле. Чӑваша пӗтермелле. Ҫӳлтен патшалӑх шайӗпе, халӑхӑн ертсе пыракан шайӗпе тытӑнмасӑр эпир кунта глобализма хирӗҫ каймастпӑр. Кам сирӗнтен чӑвашла кунта ларать? Пурсӑмӑр та Европа тумтирпе. Пурсӑмӑр та вырӑсла шухӑшлатпӑр. Ӑна хирӗҫ каймастпӑр. Кунта хамӑрӑн халӑхӑн сӑн-питне, ӑс-хапӑлне. культурине, ӑспурлӑхне упраса хӑварасси пирки кӑна пырать. Тутарсем хӑвараҫҫӗ, пушкӑртсем хӑвараҫҫӗ, финсем хӑвараҫҫӗ, венгрсемпе финсем пулӑшнипе. Вӗсем халь питӗ нумай пичетлеҫҫӗ, ӗлӗкхи пек мар. Эпир никам ҫумӗнче мар пирки, хамӑра халӑх уйрӑм пирки. Вот пӑхса пурӑнатпӑр Юрий Николаевич Исаев куҫӗнчен. Мӗн кӑларать, ҫавӑ пур. Кӑлармасть, ҫавӑ ҫук пирӗн. Урӑх пирӗн нимӗн те ҫук. Хамӑрӑн ӑспурлӑха, хамӑрӑн историе, халӑх историне халӑх умне кӑларса хурмалла. Туллин, анлӑн. Хальхи идеологишӗн кӑна мар, иртнӗ идеологишӗн мар, но чӑннипе фактсем мӗнлине кура. Вӑл пирӗн ҫук хальлӗхе. Ҫав пултӑр истори, культура тата Вот эсир пире эпир уйӑхсӑр вӗрен чухне питӗ нумай, питӗ лайӑх сӑмахсем каласа юратма пулӑшнӑ пире хамӑр тӑван халӑха, хамӑр тӑван чӗлхене. Вот Петӗр Хусанкай каласа хӑварнӑ, эпир пулнӑ, пур пулатпӑр тесе ҫапла вӗт-ха. Вот ҫакӑн пирки ман сӑвӑ пур. Эсир ирӗк парсассӑн эп ҫак сӑвӑ паян вуласа парас килет. Унта чӗлхе ҫинчен те тата ытти те ирӗк паратӑр пулсассӑн тархасшӑн. Тӑват йӗрке ытлашши мар. Тӑват йӗрке мар, ытларах пулать. Шар курать чӑваш чӗлхи, ҫухрать ҫари, вакласа тӑкнӑскере шеллеместпӗр-и? Ӗмӗтсем пусӑрӑнаҫҫӗ, ӑшӑх шухӑшсем пур пулмашкӑн тӑрӑшмаҫҫӗ мар-и чӑвашсем? Халӗ ӗҫкӗ-ҫикӗре те вырӑсла юрлаҫҫӗ, хамӑрӑн хаклӑ юрӑсен хакӗсем чакаҫҫӗ. Туйсене те вырӑсла ирттерме пуҫларӗҫ, хамӑр туй шерепине манчӗҫ, пӑрахӑҫларӗҫ. Эпир пулнӑ пур ӑнлавӑн сӑнӗ урӑхла, пуҫне чикнӗ пулассин пуҫ лӗпки шакла. Так, тавах. Вот ҫакӑн пек сӑвӑ, паллах, ахальтен ҫырӑнман ман Ну вот, ман, каҫар та, вот пӗрремӗш ыйту студентсенчен шӑпах ыйтрӑм. Мӗншӗн ҫав анекдотра виҫҫӗмӗш хуранта чӑвашсем те шутлар. Эп халь паҫӑрхи ыйту патнех тепре таврӑнса. Иван, хӑвах хуравла-ха тӑрхашӑн. А мӗншӗн унта чӑвашсем тесе шутларӑн? Чӑвашсем, эс илтнӗ-и ку анекдота е ку юмаха? Илтмен те, темле пуҫа пырса кӗчӗ. Чӑвашсем ялан дисциплинӑллӑ пулнӑ, ӗҫчен пулнӑ, ӗҫрен пӑрӑнман, ҫавӑнпа пуль. А мӗнле лайӑх каларӗ ку, вӗсем дисциплинӑллӑ пулнипе хурантан тухса тармаҫҫӗ тесе. А куда ведь интереслӗ шухӑш тӗрӗссипе Ага, тамӑка лекнӗ те пурӑн тамӑкра. Ага вӗт-ха, ан хӑй тухма. Апла сана тамӑк ӑна ахальтен те ман. Саккунпа, саккунпа пурӑнма пӗлекен ҫын ҫапла. Тамӑкра пурӑнма пурӑнса ирттернӗ вӑл хӑй пурнӑҫне. Ҫавӑн пек ӑнланмалла пулать-и эс каланине? Алина, эс урӑхла шухӑшламастӑн акӑ. Турӑ сӑмахне, Турӑ сӑмахне ун пулӑшсам. итлемелле. Тен, шухӑшлама эп ҫамрӑках, наверное, шухӑшлап. Мӗншӗн тесен, чӑнах та чӑваш халӑхӗ вӑл яланах дисциплинӑллӑ пулнӑ, ҫавӑнпах халӗ те ҫамрӑках пуль. шутлатӑп эпӗ. А вот хӑвӑр мӗнле шутлатӑр? Вот хӑвӑр чӑваш халӑхӗ халӑхне мӗнле хаклатӑр хӑвӑр? Юрататӑр эсӗр хӑвӑр халӑха? Чӑваш халӑхне юратап тесе калап. Хам та чӑваш пулсан та эпӗ хамӑн чӑваш халӑхне питӗ мӗнле калас-ши? Хисеплен. Хисеплетӗп тата питӗ хаклатӑп ҫак чӑваш чӗлхине, культурине тата ыттине те питӗ хаклатӑп эпӗ. Ну, маттур, маттур, тавтапуҫ. Ҫапла пултӑр та. Ыттисене те ҫавӑн пекех чӗнсе калас килет. Тавах, тавах Иван пулӑшнӑшӑн. Тӑван чӗлхене, тӑван культурӑна хисеплесси вӑл чӑнах та ҫемьерен пуҫланать пулмалла. Килте эпир хамӑра мӗнле, ачасемпе мӗнле калаҫатпӑр, мӗн ҫинчен калаҫатпӑр, йӑлтах ҫемьерен пуҫланать. Кайран вара вӗсене учительсен аллине параҫҫӗ, кайран преподавательсен Эпир нумай чухне ашшӗ-амӑшӗсем темшӗн шкула айӑплатпӑр, вот ӗлкӗрсе пыраймасть ун пек. Тӗрӗссипе тепӗр хут каласшӑн, ҫемьерен нумай килет. Чӑнах та, ну, вӗрентӳ системине те паллах. Сӑмахран, хамӑн студентсене илес пулсан, хуларан-и вӑл, чӑваш хуларан-и, ялтан килнӗ-и вӑл, нихҫан та асӑрхаман вӑл чӑваш пулнинчен вӑтаннине вот чӑнах калатӑп. Ну, пулать. Ну, пӗлмест, 100 ҫынтан пӗри пулма пултарать, чӑнах та. Хальхи вӑхӑтра е малтанхи те калатри? Мӗншӗн тесен вӗсемпе калаҫан, калаҫатпӑр, мӗнле те пулин ыйтуна, ыйтӑвсене татса парас тесен нумай чухне калаҫатпӑр. Эпӗ асӑрхаман, пулать. Пурне те тесе каламастӑп, пурте тесе каламастӑп, анчах та вӑл чӑнах та чӗлхене пӗлнипе анчах мар пуль, вот эс кам, эп чӑваш. Чӑваш чӗлхине вӑл пӗлмест, ну, чӗлхене пӗлмест. Ман анне чӑваш, атте чӑваш, вот Виталий Петрович калашле вӑл ҫав. Ачасене те куҫать пулмалла. Вот чи пысӑк ыйту, паллах, чӗлхене пӗлменни. Чӗлхене пӗлменни, япӑх пӗлни. Вот чӗлхесӗр, чӗлхесӗр хӑварни вӑл тӗрӗссипе каласан. Акӑ пӗр, пӗр кӗске пӗчӗк тӗслӗх кӑна. Эпир хӑй вӑхӑтӗнче Ливан патшалӑхӗнче пулнӑччӗ. Унта друз текен халӑх пурӑнать. Друзсене ирӗксӗрлесе араплатнӑ та вӗсене араб чӗлхипе калаҫма хистесе. Тӗрӗссипе каласан чӗлхисене кассах татнӑ тет. Ҫӗҫӗпех касса татнӑ. Хӗҫпе. Хӑвӑр чӗлхепе ан калаҫӑр тесе, арабла калаҫӑр тесе. Халь вӗсем хӑйсен чӗлхине ҫухатнӑ. Вот ҫав друзсем, эпир вӗсенчен ыйтса пӗлетпӗр те, сирӗн хӑвӑрӑн чӗлхе пур-и теҫҫӗ. Эсир Раҫҫейре пурте вырӑсла кӑна калаҫса пурӑнмастӑр-и теҫҫӗ. Эсир мӗнле телейлӗ ҫынсем теҫ, пиртен тӗлӗнеҫҫӗ. А эпир хамӑр телейлӗ пулнине пӗлместпӗр те, хаклама та пӗлместпӗр тӗрӗссипе каласан. Тата тепӗр шухӑш... Арабсем патне хамӑрӑнне те каснӑ, аварсенне те чӗлхине каснӑ, юрланӑшӑн хӗрсен чӗлхине каснӑ тӗслӗхсем пур. Ҫапла-и. А пурпӗрех пирӗн чӗлхемӗр упранса юлнӑ. Ҫапла малашне те упранса юлтӑрччех чӗлхе, пурӑнтӑрах вӑл тесе каласшӑн. А вот ҫав паҫӑр питӗ кӑсӑклӑ шухӑш каларӗ тахӑшӗ сиртен. Ман шутпа Арсений Алексеевич каларӗ пулмалла. Виталий Петрович пуҫларӗ. Ҫав пирӗн чӑвашсем пӗр халӑх пулса пурӑнасси ҫак пӗрле ӗҫлесе пурӑннинчен килет тесе. Ҫав шухӑш пулчӗ паҫӑр. Ҫакӑн пек кӑсӑклӑ шухӑш вуларӑм теп. Чӑвашсене, тен, вӗсем пан индивидуалистсем пулса пӗтеймеҫҫӗ, предпринимательсем те сахал тухаҫҫӗ чӑвашран. Тен, вӗсене ҫакӑн пек экономика системинчех пурӑнма май туса памалла тесе. Кӗлле эпир халь те пулин колхозран тухса пӗтеймен тӗрӗссипе каласан. Халь те пулин эпир социализмра куратпӑр хамӑра, тӗлӗкре те тейӗпӗр. Ҫапла-и? Ҫитес вӑхӑтӑрта укҫан хакӗ, пахалӑхӗ пӗтет вӑл. Мӗншӗн пӗтет? Мӗншӗн тесен ҫак информационнӑй технологи вӑл витӗр курӑнакан тӑвать. Пӗтӗм ҫынна, пӗтӗм патшалӑха, пӗтӗм пуян ҫынна, пуянсем вӗсем ӑнланса илеҫ, укҫа ним тума та кирлӗ мар. Петр Степанович, кӑна мӗнле тӗлӗкре курнӑ эсир укҫасӑр пурӑнасса? Тӗлӗк мар вӑл. Чӑнах пулать-и? Чӑнах пулать. Стерлигов хӑй кунче каланӑ, укҫа кирлӗ мар, леш мӗн ҫана леш бартер тет. Ага. Вот. Вот бартер. Натуральный обмен декенни. Ага. Чӑвашсем эпир ниме тӑвакан халӑх, вӑл ҫураҫуллӑ пурӑнма хӑнӑхнӑ. Никам та ытлашши пуян пулман, чухӑнсем те пулман. Мӗншӗн тесен пурне те пулӑшма тӑрӑшнӑ. Ну, эп лайӑх пӗлмес, историк мар, но анчах та вот ҫак вырӑк чӑваш тетпӗр ҫапла, вырӑк чӑваш, сӑвар чӑваш. Вӑл вӗт-ха ҫапӑҫмасть, вӑл уйрӑлса каять айккинелле. Е Ибн Фатлан ҫырса хӑварнисем пур унта, ҫак ҫӗршывран урӑх халӑх ҫынни тухса каять пулсан, ӑна мӗн кирлӗ, ҫавна параҫ. Лаша кирлӗ, лаша, укҫа кирлӗ, укҫа унта. Только анчах та калла килнӗ чух вӑл тавӑрса пымалла. А вот шӑпах коллег леш ҫав шухӑша мала тӑсса каҫартӑр-хашӑн. Вот ҫав е кооперативсем, е пысӑк ял хуҫалӑх пысӑк предприятисем тейӗпӗр ӗнтӗ халӑх хуҫалӑхӗнче йӗркелесе чӑвашсем тен ҫавӑнта ну ҫурри тейӗпӗр патшалӑхӑн патшалӑх пулать акционер Ҫурри ҫынсенче тейӗпӗр акцийӗсем. Хальлӗхе укҫана пурпӗрех улӑштарман-ха никам та. Ну, вӑл, вӑл пӗр енчен тейӗпӗр Чӑваш халӑх банкне туса хума пулӑшма пултарать ҫак ӗҫлесе илнӗ укҫа. Банкӗ пулӑшма пултарать хуть ӑҫта пурӑнакан чӑваша та культурӑна аталантарма, вӗрентӗве аталантарма, сывлӑх сыхлавне аталантарма, специалистсене вот ҫав университетсенче вӗрентсе кӑларма. Вӗсем каллех ҫав регионсене кайса халӑхшӑн ӗҫлеме пултарӗччӗҫ. Сире ҫак шухӑш килӗшет-и ҫук-и? Мана килӗшмест. Мана килӗшмест. Мӗншӗн килӗшмест? Килӗшмест. Мӗншӗн тесен эпир вот хамӑрӑн пахча пур та пирӗн, все ҫак йӗри-тавра пахча пахча йӗри-тавра ҫӳретпӗр. Анчах та ҫӗнӗ ҫӗрсене, ҫӗнӗ калӑпӑр талккӑшсене вот калӑпӑр вырӑсла калӑпӑр пространство тетпӗр. Вот виртуаллӑ талккӑш. Ҫӗнсе илес тесе пӗр шутламастпӑр. Эпир вот ярса илни ып пурӑнатпӑр. А так ҫӗнӗ мӗншӗн тесен мӗн чухлӗ эпир ҫакӑн пек хамӑра хамӑр хамӑр тӗнчере пурӑнатпӑр, сарас мар тесе. Ҫапла те. Пире хамӑра переҫ. Пирӗн хамӑрӑн кӑштах агрессивлӑрах пулса, хӑюллӑрах пулса ытти ытти тӗнчесене ярса илме тӑрӑшмалла. Культура енчен, унта сӑмахран, чӗлхепе тата ыттипе. Китаецсем пӗтӗм тӗнчери финанса. Ҫапла. Мӗншӗн калатӑп акӑн пек? Пирӗн мать чӗлхе пӗрӗнсе пырать. Мӗншӗн тесен унӑн хӑйӗн функцийӗсем, ун кирлӗлӗхӗ чакса пырать. Калӑпӑр, акӑлчан ҫыннисем мӗн те пулин iPad текен япала ӑсӑ тупаҫҫӗ, пире параҫҫӗ. Эпир мӗнле чӑвашла каламастпӑр ӑна? Акӑлчанла тата ытти япала. Пирӗн хамӑрӑн. Вот халь хӗвел, ҫапла те хӗвел, пӗртен-пӗр хӗвел. Ҫавӑн пек интереслӗ технологи, нанотехнологипе йӗркелесе. Вот унӑн хӗвел. Тата ытти ҫавӑн пек нумай-нумай пин, 2000, 3000, 10,000 хамӑрӑн чӑваш чӗлхин сӑмахӗсем ҫавӑн пек сарӑлса кайрӗҫ вот вара чӑнах та пирӗн чӗлхе те кирлӗ. Вы каҫар тӑрӑшнӑ хӗвелӗ те унта хӗвел тесе каланӑ. Хӗвел тесе калаҫҫӗ. Хӗвел тесе ҫырнӑ. Эп ӗнтӗ ол ним ҫукран ҫакна калани пулчӗ. Ҫапла те. Ну, вӑл та курӑмлӑ. Эп хама ыйту парап эп калӑпӑр сӑмахран. Эпир кирек мӗн ҫинчен калаҫатпӑр, эпир чӗлхе пӗтесси ҫинчен калаҫатпӑр. Чӗлхепе калаҫмалли ҫинчен, ачасене чӑвашла вӗрентесси пирки. Яланах ҫавна пырса тухатпӑр. Может, калӑпӑр, кирек мӗнле япалана та калӑпӑр, ыранхи, тепӗр кунхи, виҫмине унта мӗнле пуласси пирки, мӗн кирли, мӗн пирки питӗ прагматичла пӑхас пулать. Вот калӑпӑр сӑмахран, мана, хама мӗн кирлӗ калӑпӑр, паян, ыран, ҫулла, хӗлле, пушмак кирлӗ. Эп кая пасара. Пасарта ҫук пулсан тата кӑшта та пулин. Кӗпе калӑпӑр сӑмахран, тата ҫимелли калӑпӑр. Халӑх та ҫавах вӑл. Эпир ҫак чӗлхе пирки калаҫни унта кооперативсем пирки калаҫни, укҫа пуяс, пуясси пирки калаҫни. Вы коллеги, халӑха ҫав япаласем кирли, мӗншӗн кирлӗ мар калӑпӑр. Ҫав, ҫавна шухӑшлас пулать. Но... Вара вот ҫавна шухӑшласан калӑпӑр. Вот пӗтӗмпе ҫав тактика ӗҫне мӗнле малалла мӗн тӑвасси кӑшта ытларах пирӗн тимлӗх уйӑрмалла, кӑшта ытларах ӗҫлемелле, кӑшта мӗнле чиновник лармалла, кӑшта мӗнле политика тумалла калӑпӑр. Ҫавна кирлӗлӗхне шута илсе. Вот эпир халь ҫамрӑксене кирек мӗнле чӑвашла вӗрентесси темскерле унта калӑпӑр, чӑваш туйӗн йӗркине пӗлсе ӳстер унта чӳк тума пӗлччӗр темле вӗрентес тесен те вӗсем пӗр 7, 8, 9, 10-мӗш классенче вӗсем уйрӑлса каяҫҫӗ. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен вӗсен чунне кирлӗ калӑпӑр. Вӗсен пурнӑҫӗнчи йывӑр самантсем те пӗрремӗш юрату, ашшӗ ӗҫӗ, амӑшӗ тата тем те пӗр. Ҫав ыйтусене вӗсем хӑйсен тӗллӗн татса пама тивет. Енчен те калӑпӑр сӑмахран, тӑван литература, тӑван культурӑра ҫав проблемӑсене ҫӗклекен, вӗсене пулӑшма пултаракан е кӑштах та пулин вӗсемпе мӗнле калас пулать, вӗсене ӑнланма пултаракан литература геройӗ, пьеса, драма геройӗ, кино, телевидени передачӑсем ҫук пулсан калӑпӑр, вӗсем ӑна урӑх ҫӗре шыраҫ. Эп хама кирлӗ пушмака ку пасарта тупаймасан, эп Хусанти пасара кайса туянса килеп. Ҫавӑн пек вихе. Ҫавӑнпа кирек мӗнле пулсан та калӑпӑр сӑмахран, чи малтан, ман шутпа калӑпӑр, наука аталанӑвӗ, политика унта Игнатьев Федоров ларнинчен килмелле мар вӑл калӑпӑр сӑмахран. Ҫав пысӑкла мӗнсем халӑха мӗн кирлӗ-шин халӑх мӗн тӑвать? Тавах паянхи кун чӑваш халӑхне тӗрӗссипе нимле литература, нимле телевидени, нимле калӑпӑр сӑмахран темскерсем тытса тӑмаҫҫӗ. Паян чӑваш паянхи чӑвашӑн ӗмӗрне тӑсакансем ҫамрӑксене чӑваша тавӑраканни, эп хам шутлап калӑпӑр, вӑл эстрада. Вӑл эстрада чӑвашла юрӑсем, ҫӗнӗ юрӑҫсем, ҫӗнӗ тӗрлӗ музыка калӑпӑр сӑмахран эп халь телеканалсемпе пӑхкалап та вот мӗнлерех артистсем, мӗнлерех юрӑсем, мӗнлерех хӑйсем тыткалани. Килӗшетри кунпа ҫамрӑксем? Эстрада. Ҫавсем вӗсене калаҫҫӗ. Ну вот чӗлхе патне таврӑнтӑн эс каллех. Каллех ҫавӑн патне. Ҫав ҫамрӑксем, калӑпӑр сӑмахран, вӗсем вырӑсла калӑпӑр, европӑла темскерле калӑпӑр, вӗсем ҫав япалана тӑван чӗлхе ҫине куҫараҫҫӗ, тӑван хӑйсен шалти туйӑмпе чӑваш мӗнӗ ҫине куҫараҫҫӗ. Эп ҫавӑнпа калап, кирек мӗнле политика тӑвас пулсан, кирек мӗнле стратеги темскер тӑвас пулсан, малтан шутласа пӑхмалла. Кирлӗ-и вӑл, кирлӗ мар-и калӑпӑр. Паянхи чӑваша мӗн кирлӗ? Халь сан логикӑпа вара пулать ӗнтӗ. Чӗлхе кирлӗ мар пулсассӑн ӑна сутса яма пулать тесе. Ҫавӑнпа калӑпӑр сӑмахран. Кирлӗ, кирлӗ мар ыйту парас пулсан, кирли виҫ япала анчах. Мӗн кирлӗ? Ҫӑкӑр кирлӗ, юрӑ кирлӗ. Хыҫ кирлӗ. Тӗрӗс. Урӑх ним те кирлӗ мар. Ҫавӑнпа эп яланах... Ун хыҫҫӑн каяс пулмасть. Эп яланах уйӑрма тӑрӑшап халӑха интеллигенцирен. Ҫак пӗтӗм мӗнре пирӗн проблемӑсенче калӑпӑр, чӗлхе, вӑл ҫукки, ку ҫукки, вӑл интеллигент, халӑхӑн пӗр тӗллев пурнӑҫра. Арсений, Арсений Алексеевич, каҫартӑр хашӑн, а вот вӗренмен халӑха, хӑй, ну, халӑхӑн вӗренмен ҫыннисем, вӗсем халӑха ҫӳлелле туртма пултараҫҫӗ-и? Аталанма пулӑшма пултараҫҫӗ? Паллах, Ну, интеллигенцие айӑплама пулать-ха, ҫапла ведь. Анчах та интеллигенци пурпӗрех вӑл вӗреннӗ ҫын. Мускавра телевидени институтӗнче еврейка, Елена Владимировна Гальперина манран ыйтатчӗ, Арсений, Хӑвӑн передачи кам валли тӑван телевидени передачи? Мӗнле? Чӑваш халӑхӗ валли. О, тет, халӑх вӑл темиҫе силӗ унта, кукӑль унта, да? Мӗне, вот ман канаш сана, калӑпӑр, пӗтӗм халӑх валли тума кирлӗ мар. Аялти плебейсем валли, калӑпӑр, Вӗсем валли нихҫан та ан ту. Вӗсем пур хӑйсен президенчӗ, юморист унта, юрӑҫи унта калӑпӑр, философи калӑпӑр. Вӗсем сана йышӑнмаҫҫӗ. Нихҫан та ан ту хӑйсене интеллектуал тесе шутлакан, ну, ман пӗр ентешӗн, паллӑ ентешӗн хушаматне калатчӗ. Эс, Эпӗ тесенчен ҫӳлерех тӑракан Эс мӗнле хитре, вӗсене ӑслӑ калӑпӑр, передача ту, телепередача калӑпӑр сӑмахран. Вӗсем сана пӗрех хӑйсене санран ӑсрах тесе шутлаҫҫӗ те. Юраймастӑн каллех. Вӗсем сана йышӑнмаҫҫӗ калӑпӑр. Е сан шухӑшсене йышӑнмаҫҫӗ. Яланах ту тесе мӗне кам чӑн пурнӑҫа тӑвать, а кам чӑн пурнӑҫа тӑвать калӑпӑр. Кам суйлава ҫӳрет, кам президента суйлать, кам депутата суйлать. Врачсем, инженерсем. Ну, активлӑ, хастар пайӗ тесе калӑпӑр Шухӑшлакан. Вот ҫавсем валли. Вот ҫавӑнпа калап калӑпӑр сӑмахран. Кирек хамӑр пурнӑҫа чӑвашла, ҫавнашкал чӑвашлатса, чӑн чӑвашла йӗркелесе ярас пулсан, малтан татса парас пулать. Ҫав варринчи мӗне вӑл кирли, кирлӗ мар-и калӑпӑр. Чӗлхи те, чӑваш тумӗ те, чӑваш туйӗ те тем те пӗр. Анса ларайман самолет пек. Анчах кирлӗ мар, кирлӗ кирлӗ мар. Айта эп сана хам шухӑша калап. Арҫук эп сана хам шухӑша калап. Халӗ ҫак лару-тӑрура. Арҫынсем карӑҫҫӗ, карӑҫ хӗрарӑма пӗр сӑмах памаҫҫӗ. Эпир хирӗлни, килӗшменни, тиркени нимле усӑ та памасть. Халӗ чӑваш шкулне таптаса пыраҫ пулсан чӑвашла вӗреннине престижно тумалла, чыслӑ. Малашне чӑваш культурине, чӑваш халӑх историне пӗлнипе Америкӑра, Китайра, Африкӑра усӑ пулма пултаракан ачасене кӑна вӗрентмелле. Килӗшетӗп, питӗ килӗшетӗп. Сӑмсине шӑлма пӗлмен ачана калам, айта вырӑсла вӗрен, айта акӑлчанла вӗрен темелле. Килӗшетӗп, вот ҫак стратеги Бизнесмена тухас текен, руководителе, президента тухас текен ачасене чӑваш халӑхӗн вӑрӑм историне лайӑх вӗрентмелле, культурин никӗсне вӗрентмелле, ӑна акӑлчанла вӗрентмелле, китайла вӗрентмелле, чӑвашла кӑна мар. Вӑл кайсан ҫына лайӑх каласа пама пултартӑр. Престижн тумалла. Хыҫҫӑн вот эсӗ халь чи пиҫсе ҫитнӗ чи хитре интеллигент чӑвашӑн. Программа программа ҫинчен калатӑн. Ӑҫта сан программа? Халь питӗ, питӗ критичный момент. Шкулта вӗрентме пӑрахни. Вот халь хамӑр сӑмаха каламалла. Эпир пӑштик ларпӑр майлӑ тетпӗр, хирӗҫ каламастпӑр тетпӗр, хирӗҫ каламанни лайӑх вӑл, толерантность лайӑх вӑл. Анчах та ӑшра Ҫеҫпӗлӗн пек тӑвӑл ҫаврӑнмалла. Кӑларса хуртни хӑвӑн программуна мӗн тумалла сан шутпа? Шкулӑн, скульпторӑн, манӑн пенсионерӑн мӗн тумалла? Писатель директорӑн мӗн тумалла? Вот программа. Мӗншӗн тесен сана шанмасан, Сана шанмасан тата кама шанмалла ҫак самантра чӑваш халӑхӗн? Эсир халь туртар интеллигентсем. Сирӗн пуҫра халь пӗтӗм пин шухӑш ҫаврӑнса халӑх умне пӗр программа пек пулса тухмалла. Никамӑн та айӑп мар, хамӑрӑн айӑп. Эп тата тепӗрне каласшӑн. Тепӗре каласшӑн. Ҫапах та пуянлӑхшӑн та паҫланнӑшӑн ҫак ачасене, вырӑншӑн та паҫланнӑшӑн мухтамалла. Юрий Николаевич, чӑваш халӑх хупӑнса пурӑнакан халӑх мар. Ҫук-ҫук. Пирӗн тӗнчере пуҫтар-ха вот ӑҫта кӑна мӗнле ученӑйсем, мӗнле кӑна директорсем лармаҫҫӗ. Вот ҫавсене пирӗн ҫавӑрмалла. Вӗсем ҫавӑрса илнӗ тӗнчене. Вӗсене маҫакӗсен ҫӗрӗ ҫине пӑхтармалла. Манса ан кайччӑр. Ӗҫлеччӗр унтах. Турӑ ҫыннисем пекех ӗҫлеччӗр. Анчах та тӑван килне, маҫак килне мансан кайччӑр. Сан института пулӑшсан, унӑн журналне пулӑшсан, унӑн мастерскойне пӗртак кӑна пулӑшсан та вӗсем ҫӗкленеҫҫӗ, хӑйсене те хисеп пулать. Ку вӑл патшалӑх программи. Паянхи кун тӗнче ылмашса пырать питӗ хӑвӑрт. Ҫав тӗнче ылмашсенчен тӑрса юлмалла мар. Паянхи кун никам та никама та чармасть. Интернета кӗрсе чӑвашла унта юрлатни, ташлатни, йӑла-йӗркине тӑватни ӗлӗкхи пек мар. Паянхи кун чӑвашлӑха аталанма питӗ нумай майсем пур. Пирӗн хамӑрӑн анчах тӑрӑшмалла. Никам та ҫӳлтен шаккаса тӑракан та ҫуккӑ. Ирӗк пур. Ирӗк пуррипе тен аталанмаҫҫӗ те тепӗр енчен. Никам та никама пытармасть. Хамӑр хамӑра пытармасан пире никам та пытараймасть. Интернета кӗртес пулать хамӑр чӗлхепе. Хамӑр чӗлхепе кӑна мар, ытти чӗлхесемпе кӗртес пулать. Ну, паян калаҫу нумай пулчӗ. Чӑваш халӑхӗ темле йывӑр пулсан та пурпӗрех пӗтмест тесе каларӑмӑр. Ҫамрӑксен те тӑван халӑха юратни, ашшӗ-амӑшне хисеплени ҫинчен каларӗҫ. Эппин тикки. Пирӗн программа пек ӗнтӗ вӑл. Пулнӑ, пур, пулатпӑрах. Темле тӑвӑл пулсан та, темле океан ахӑрсан та чӑваш кимми путмасть. Путсан та ишсе тухать. Тӗрӗс. Ман ҫакӑн ҫумне ним хушмалли те ҫук тесе каласшӑн. Айтӑр-ха ҫапла пултӑр тесе калар. Ҫапла пултӑр.